Аллах. Allah, Allah, Allah. إلا Ӏаткъам хидматах Дала лоархӀаш маьл йола, عليه الصلاة والسلام, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла элча хиларах Мухьаммад пайхамар, вай устаза Хьажийна бовла, Даьла элчан дезалашта, асхьабашта, Даьла метташта, шайхашта, устазашта, овлияшта, вай устаз Даьла нанас царна бахьан бовла. Даьла элчан устаза хьалха дунен чу тӀехьа низ бича Марема бовла. Из Марема тӀера сагӀа шоашта наькъа бола хьакъ долаш, акхар сагӀи дуӀи сатмиш, даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта бовла. Цунна царна тӀера сагӀа вай наькъа бола хьакъ долаш, тӀехьа баьча вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта бовла. Веза Даьла, маьл цунга царна кхоачашделахь. Балеи Ӏазапи хьакъехьа Дала балеи Ӏазапи хьакъехьа виталва из. Балеи Ӏазапи еце даржа, гӀулакха, ниӀмата Дала совйоаккхалва из. Дала шийга цох вай пайхамара умматах болба, вай Дала пайхамара умматах болба.